esap júdá qıyın eken, men bunı sheshe almayman. Ex, Sárdar-ay, úlken jetiskenliklerge hesh qashan qıyınshılıqsız jete almaysań. Seniń tamırıńda ata-babalarımızdıń qanı aǵıp atırıptı. Sen bulardan tayarlanıp, úlken jetiskenliklerge erisiwiń kerek. Mırza Ulıǵbek juldızlardıń sırların anıqlaw ushın tınımsız izlengen, túnlerin uyqısız ótkizgen. Ibn Sina bolsa óziniń Tib nızamları kitabında insan densawlıǵı ushın kóplegen maǵlıwmatlar jazǵan. Ájiniyaz hám Berdaq shayır bolsa qaraqalpaq ádebiyatına óziniń tereń úlesin qosqan. Raxmet.